Newt Gingrich fue presidente de la Cámara de Representantes de los Estados Unidos. Es un referente de la legislatura, de la política y del conocimiento en los Estados Unidos. Gingrich es en verdad como la Biblia de los temas judiciales, políticos. Es un gustazo cada vez que él reflexiona, que se presenta, y ahora está muy preocupado por lo que está ocurriendo. Él llama las cosas por su nombre. Él dice que la oposición enfermiza de los jueces en contra del presidente Trump, que están impidiéndole hacer su trabajo desde el gobierno federal, es a todas luces un golpe de Estado judicial. Hay muchas maneras de dar un golpe de Estado según Gingrich, y esta es una manera que está aconteciendo ahora mismo en los Estados Unidos. Él está hablando de alrededor de 15 jueces que tienen tomado el poder ejecutivo del país. Están coordinados, están de acuerdo y están trabajando para obstaculizar la agenda del presidente. Él dice que 15 jueces de distrito han tomado el control de diversas funciones del Poder Ejecutivo durante las primeras 6 semanas de presidencia mediante órdenes judiciales a nivel nacional. Esto podría constituir un golpe de Estado judicial violando claramente la Constitución y más de 200 años de historia estadounidense. Él lo explica de la siguiente manera. Evidencia. There is clearly a potential constitutional crisis involving the judicial branch's effort to fully override the legislative and executive branches. 15 district judges effectively seized control of various executive branch duties in the first 6 weeks of the current presidency through nationwide injunctions. This is potentially a judicial coup d'etat. It clearly violates the Constitution and more than 200 years of American history. To set the stage for this hearing, let me mention 12 former federal judges appointed by President John Adams: Richard Bassett, Egbert Benson, Benjamin Bourne, William Griffith, Samuel Hitchcock, Philip Barton Kay, Jeremiah Smith, George Keith Taylor, Oliver Wilcott Jr., Williams McClung, Charles McGill, and Williams Tillman. President Adams appointed these federal judges on his way out of office to hamstring the incoming President Thomas Jefferson's agenda. President Jefferson concluded that impeaching the judges would take too much time. He and the Congress simply abolished the courts in which they served via the Judiciary Act of 1802. This is a constitutional balance of power. The legislative and executive branches can reshape the judiciary branch. It is a useful reminder in considering the current situation. Unelected lower court judges have been steadily grabbing power for years. It was such an obvious threat that in 2012, Vince Haley and I wrote, "Bringing the Court Back Under the Constitution." It is an historic study which I am submitting for the record. According to Harvard Law Review, there were 96 nationwide injunctions ordered by district courts from 2001 to 2023. Two-thirds of them, 64, were issued during President's time in office. Furthermore, 92% of the injunctions against President Trump were issued by judges appointed by Democratic presidents. Since January 20th, 2025, lower courts have imposed 15 nationwide injunctions against the current Trump administration. This is compared to 6 during George W. Bush's 8 years, 12 during Barack Obama's 8 years, and 14 during Joe Biden's 4-year term. Esta idea que da en números Gingrich es perfecta. Él dice que entre el 2001 y el 2023 los tribunales de distrito emitieron 96 medidas cautelares a nivel nacional, 96 en total. De 96, 2/3 de ellas, 64, se emitieron durante el mandato del presidente Trump. Además, el 92% de las medidas cautelares contra el presidente Trump fueron emitidas por jueces designados por presidentes demócratas. Él subraya otra idea que es muy importante, que es decisiva
y que es la idea a tener en cuenta en medio de este debate. Abogados no electos están microgestionando la labor del Poder Ejecutivo, están anulando el mandato popular. Estamos hablando de anular 77.3 millones de votos y esto debería preocupar a los estadounidenses. Nadie eligió a estos abogados para que gestionen el funcionamiento del gobierno, pero ojo, lo están haciendo. Lo están haciendo. ¿Qué más dice Gingrich, que es una personalidad de referencia dentro del Congreso de los Estados Unidos? Evidencia. The notion that unelected lawyers can micromanage the executive branch and override a commander-in-chief who received 77.3 million votes should trouble every American. This is particularly troubling for issues of national defense and public safety. Around 500 BC, Sun Tzu asserted in The Art of War that, quote, speed is the essence of war. How can the United States have speed in national security issues if opponents can judge shop to find someone ambitious or arrogant enough to block, repudiate, or delay the president's decisions? There are 677 authorized district judgeships. How many think they can override duly elected presidents? This summary statement has 4 propositions. First, the courts have often been challenged. President Jefferson wrote, quote, judges as the ultimate arbiters of all constitutional questions would place us under the despotism of an oligarchy, close quote. President Andrew Jackson was in constant fights with the Supreme Court. President Abraham Lincoln made the Dred Scott decision expanding slavery a centerpiece of his 1858 senatorial campaign. In his first inaugural, President Lincoln warned that if the Supreme Court held supreme rule, quote, the people will have ceased to be their own rulers, having to that extent practically resigned their government into the hands of that eminent tribunal, close quote. Second, as the Judiciary Act of 1802 proves, the legislative and executive branches can constitutionally defend their rights, and they have in the past. It is historically and constitutionally wrong to think the legislative and executive branches are helpless against judiciary actions. Third, the Supreme Court could intervene to eliminate this attack on the executive branch by district judges. Chief Justice Roberts could end the growing confrontation by establishing a rule that any nationwide injunction issued by a district court against the executive branch would be suspended in implementation and immediately taken up by the Supreme Court. This would remedy the lengthy appeals process. Fourth, the Congress and the President can take decisive steps toward bringing the judiciary back into a constitutional framework. This hearing is a good first step. There could be a series of hearings on the constitutional and historic framework which ensures no single branch of government can acquire dictatorial powers, specifically the judiciary and this committee. These hearings would educate the members and the American people. They would create a national understanding of the need to defend the Constitution against overreaching branches of government. I would also recommend that the Congress pass Chairman Iss's No Rogue Rulings Act, which is a good signal to the courts that they have gone too far. Gingrich da varios puntos a manera de solución. Él sabe bien cómo funciona todo y entiende que es una pérdida de tiempo comenzar procesos por separado contra todos estos jueces de distrito. Cuando terminen estos procesos, ya no sería importante resolver el problema por el cual fue convocado. Él cita a un libro de referencia mundial que es El arte de la guerra. En ese libro dicen que la velocidad es la esencia de la guerra. Él se pregunta, ¿cómo puede Estados Unidos actuar con rapidez en materia de seguridad nacional si sus oponentes pueden buscar a alguien lo suficientemente ambicioso o arrogante como para bloquear, repudiar o retrasar las decisiones del presidente? Más adelante él sugiere que, y cito, el presidente del Tribunal Supremo ponga fin a la creciente confrontación estableciendo simplemente una norma. Sería una norma que disponga que cualquier medida cautelar a nivel nacional emitida por un tribunal de distrito en contra del Poder Ejecutivo quede suspendida en su aplicación y sería inmediatamente analizada por la Corte Suprema. Esto
solucionaría el largo proceso de apelación. Como último punto, al que él no quisiera llegar evidentemente, propone que el Congreso y también la presidencia puedan tomar medidas decisivas para restablecer el poder judicial en un marco constitucional. Él le ha puesto el nombre que lleva, esto es un golpe de Estado judicial. Nunca antes se vio semejante panorama. El panorama que más se le acercó perjudicó al mismo presidente. Su nombre, Donald J. Trump. Hago una pausa, ya regreso.